Nej tias neeg txom nyem tsis muaj siab ntxhi los? Kuv txom txom nyem na, kuv khwv li khwv na, niaj hnub mus ua mab sua zos xwb na. Kuv ib tug tib neeg txom nyem heev, tab sis kuv txom nyem, kuv xav tias ntshe kuv tsis muaj siab tsis muaj ntsis nag, nej txawm hais li cas los kuv yeej tsis tu siab li. Nej thiaj li tias kuv neeg txom nyem tsis muaj siab ntsws, tab sis qhia rau nej na, hnub ib na, nej tias kuv tsis muaj siab tsis muaj ntsws na yom, kuv thiaj li tau ua siab mus kuaj nyob rau tim tsev kho mob. Thaum kuv mus txog tim no los, lawv hais tias kuv muaj peb pluaj siab thiab tsis muaj peb lub ntsis thiab no. Kuv tsis pom qab hais tias yog ua li cas. Muab xav xav los tej zaum peb cov neeg txom nyem yeej muaj siab muaj ntsws thiab, yeej tsis zoo nej cov neeg muaj hais. Qhov nej hais peb mas tsuas yog tias nej txawm cem peb los peb tsis paub cem nej thiab peb tsis paub nthe nej os, thiab nej hais li cas los peb tsis paub tu siab. Tsis yog li nej hais, peb yeej txawj tu siab, peb yeej txawj chim, tab sis peb tsis xav hais xwb. Nrog ib tug tib neeg muaj thiab nrog cov neeg muaj nyiaj hais lus, nej yuav saib tsis taus yus tej lus uas yus hais. Peb cov neeg txom nyem na, nws hais lus tsis muaj nuj nqis na, kuv yeej paub zoo. Txawm hais los tsis muaj nuj nqis dab tsi, yus yuav hais ua dab tsi? Yog li thiaj li txiav txim siab los mus tsis hais. Txawm kuv muab kuv tej lus hais los nej saib zoo li lus tsiaj xwb, kav liam, es ua ib yam ib tug tib neeg tsis muaj siab tsis muaj ntsws. Nyob nyob li tom qab no yog tias yus yuav yus los ib tug tib neeg muaj thiab zoo li nej, mam li muaj lub cuab kav los nrog nej hais lus, thiab mam li los ib tug tib neeg muaj siab muaj ntsws zoo li yam nej. Ho zoo li tam sim no ces peb cov neeg txom nyem ces yog ib co tib neeg uas tsis muaj siab tsis muaj ntsws zoo li nej pom xwb. Ho raws li qhov kuv pom mas peb yeej muaj siab muaj ntsws, peb yeej txawj chim txawj mob, txawj quaj txawj tu siab ib yam nej thiab. Nco qab ntsoov tias txawm muaj thiab pluag los peb leej yeej muaj ib lub siab ib lub ntsws coj los mus ua neej nyob rau lub ntiaj teb no. Txawm nej cem cem mob mob peb los peb tsis hais xwb. Txawm hais los yuav hais tsis yeej, txawm hais los yuav tsis muaj qab ntxhiab tsi, thiaj ua ib siab tsis hais xwb na. Ho qhov tseeb tiag peb yeej muaj siab muaj ntsws ib yam nej thiab, es hais qhia rau nej paub tias peb yog neeg txom nyem yeej muaj siab muaj ntsws no no.